Зур сятинин къене чи чӀалавай кьван тату гвайвилер вири винел акъудда жедайди зазни чизва, квезни. Я зи мурадни ам тушир. Килигай, яб гайи гьар са касдин фикир завай и кардал желб ийиз хьанатӀа, гьам за еке кӀвалах яз гьисабда. Адалай къейри зун пешекарни туш и рекьяй, я заз артух мажаларни авач. Пешекаррин, чи лезги муаллимрин, алимрин архайинвал акурла, секинвал акурла, ахпа и жув мажбур хьайиди рахуниз. Хабар кьаз лагьана гьайибмир, куьн вучиз икьван секин я, вучиз куьн кис хьана, илис хьанва? ЧӀал акваз-акваз гъиляй физва. Телевидение еке къуват я. Рахадай, къалурдай шейэр чахъ мадни ава. Са туькӀвей лезги манидин ван чаз къвезмач. Туьнт кьуьлер ийиз чаз фадлай чизмач. АлукӀунар чи лап гьайибдай къайдадиз атанва. Лезги халис хас адетар чи арадай квахьзава. Пиянвилерин тум-кьил авач. Мадни кӀамай кьван рахадай, къалурдай шейэр чахъ ава. Къе зун чӀалакай са тӀимил рахана, вучиз лагьайтӀа чӀал сад лагьай чкадал ала. Чун миллет яз хуьзвайди гьа чӀал я. ЧӀал квахьнавай лезгийрин кьилел генани гзаф чӀуру кӀвалахар къведа. ГьакӀ хьайила, куьне дидейрикай мамаяр ийимир, абур чаз дидеяр яз амукьрай. Чи пӀирер зияратриз элкъуьрмир, абур чаз пӀирер яз амукьрай. Къавкъаз дагъларизни Каспи гьуьлуьз тӀварар ганвай ЦӀа, Рагъ, Ракь, РикӀ, КӀвал, ЧӀал, Чил, ихьтин гафар авай жуван хайи дидед чӀал кӀурарик вегьидай, гъилявиле гьавидай садазни ихтияр авай туш.